Omogano. My story. Emiaka eye ikomi na etano nabeire ngochandeka na omwana oyo ngoetera obogima obokong'u nonya na obwo okoragera tomenyete chinsa chiria totari konyora. Ekero nomobere okorwa bonde gwachagete korwara. 2012. Mpaka bono. Ekero nokorwa omobere emesisi. Soriri. Chirori okoira. Inanya konyora eredio ende erang'itone buna eredio eye. Ase ense omonto mwanyabanto nigo akoiborwa, erio okina buna Omonene amobangerete, ase omonto agotwara endoto y'ogotwara okomenya okuya ase obogima bwaye. Naende kobua mono nigo are konya goteba ng'a inche inse korikwa ntete koba omonyagitari. Ayio nigo are mamincha gochia ase obogima bwaye Julian Kemunto Mboga, omonyene okobeire gakomenyera obororo ase obogima bwaye goika bono. Esabari yaito kobwatia omogano oye egachaka. Oyo nomwana one, nere enyaroka yane ya kabere. Omwana oyo nigo achagete korwara omwaka o 2012, agachaka koba buna akogwa inse buna endurume. Omwana oyo obeire okorwara amatuko korwa 2012 mpaka bono iga. Nase ekenyoro kia Busigisa ime y'Ekaunti ya Kisii, abwo ase tokomonyora omong'ina Jacqueline Murao Mbuga, oyio obwate omwana obere gakorwara amatuko atari make, Julian Kemunto Mboga, oyio ore omwana oye o kabere, Na nigo achagete korwara omwaka bw'echilifu bibere ikomi na ibere. Julian nigo achagete kogwa inse buna endurume, egento kiagerete akayia amagoro aye omwaka bw'echilifu emerongo ebere nomo. Ase nonya nabo, Julian anyarete konyara koba kagwetumire enyasi, gwatekana amo noborwaire obwo anyarete konyara koba gakorwara. Ase nonya nabo babere bagoeta chinyagetari ao ao korwa bosongo goika General, abwo ase amenyete ang'e eke ki'omwaka oyomo, gagokorwa skin grafting, Yaani chinyama chikorusigwa ase okogoro okomo na kobekwa ase okogoro konde, okogoro okwo kwayete kobwatekana amo nokogwa kwaye gochia ase omorero oyio. Egaika 2021 akaiya magoro aye nayiete, tokamenya bosongo aria chenero ang'e omwaka omogima, akanachia okogoro konde agabekerwa chinyama okonde aye okorwa skin graft. Korwa abwo omwana oyo obeire okorwara, twamenya chinyagitari orisomu, twamenyire goeta Lamu noo togotoka bosongo. Ase engencho y'eshida eyio okogwa akogwa, obosio bwaye buna aumiete, otuomera kende gionsi. Ekero otaiyo ang'e otuomera rigena, otuomera ekerogo keria kende gionsi agoikera otuomera oumia. Naende bono bono omochando oyio ogochiocha mono ekero buna eriogo ria Misiri. Earuse tiga okwayiete mono mpaka amauga agatoka arokaine isiko, bono iga are konachwa okonde obekerwe chinyama ase oko konde amauga aticherwe. Bono gogotichire amauga aria ase atichetwe nakwo ogoika kwa kwaberoroka naende. Ase okobwatia omogano oyio ase oboime, togatema gotuka eri komanya inaki yanyarekanete, omwana oyo karwarete goika akagwa nse, akagwa ase echiiko goika koyia ase okogoro kwaye, egento kiamoreterete omochando goika bono. Echiiko eyarenge isiko, twautete isiko, konyora twarure ekanisa yarenge erire etarehe moja ya 2021, twarure ekanisa. Bono togatebiwa toute isiko echiko totumie rende endagera torosie. Bono omochie oria naregikire nagakameire omonto gete echirani yane, nkaminyoka gochia gokama ororo na enyaroka ya mwabo enge nero egasoa nyomba. Bono gakorusia nyomba akanyora oyo agwete echiko abegete okogoro amakara igoro ogwoka gwoka. Echiko eyio nero yamosambete ekero ngocha korangerigwa nkominyoka nkanyora oire. Komominyokia nyagetari nkanyora bakandwaria bakantebia obe omoire ka twamorwarire. Kumbe bono mbamobete eshindani y'ogokanya ogoika orume. Nkabera ange ewiki eyemo kumbe agenderete koyia. Eransa bono gotioka totari kobera mochie oyio nario namoimogetie nkamoira general. Mochando oyio nigo nonya nabo bokogwa inse, obeire gokoba amo nere ase nonya nabo abeire kagochandeka rituko rimo gochia ase erinde, atabwati mariogo ayio akonyara koba kagotumeka chingaki agenderete korwaria okogoro kwaye, erio arore gose nagwene rituko rimo gochia ase erinde. Koreng'ana amo na ng'ina Julian, Nigo agotwerera ase obwagare buna nigo baonirie ebinto bionsi babwate goika biaerire, gochakera bweri chiombe chiarenge aroro, goika nonya nomogondo babwate oyio banyarete konyara koba bakoonia, erio banyore ebesa y'okomogorera amariga omonyoroko oyio anyare konyara koba akagokonyeka. Bono twabeire togoetera eari enkong'u korwa chingaki echio emiaka eyio oroche yonsi, mpaka bono iga. Ebinto twabwate ntwabwate amari sana, twaereirwe, chiombe nchiarenge enkeye, oboremo twaoniri. Ase eng'encho y'oborwaire bwa omwana oyo. Bono buna mwanyabanto yaikeire ase twaereirwe baka buna mama omwabo nabo ngosinywa ng'a ninki ngokora, ase eng'encho tindi goikera koramba aria eriogo erio. Na amagoro ayio buna ayiete ekero okogoro okwo orakorigereria omorari okorore, nabo gotakeire kogochia gochachwa. Okogoro okwo buna akoretwe skin graft, ime yaye igo kogoika kwansa kobera korwa ime, gwatateka. Bono ekero nairanete nyagetari yaito referral ya Kisii, Bagantebia okogoro okwo gotagete kogende gochechwa, bagantebia engaki eyio bantebetie ng'a emiaka yarire etato moire Kenyatta okogoro okwo gochechwe. Ekero nachete gofuatilia koboria igoro ya Kenyatta eyio, ngataigwa ng'a nkorigia elfu mia moja omwana oyo amanye kogenda ororo okogoro okwo gochechwe. Efamiri eye tebwati enchera ende y'okonyora kobwatekana amo ne chibesa echio chitakeire bamogorere amariogo, egekogera okonyora kwabo nigo korogwa inse mono ase enka eyio. Bono ekero yaikera tindi konyara koramba aria obwaro obwo ase eng'encho arwarire mono twaereirwe, bono nkadi nka buna mwanyabanto nkarosa tu. Bono nabo ndigereretie omwana oyio igo timbwati iga nkomokonya, nabo goikera amariogo nang'ang'ana korigia embura, ase eng'encho naende tari ere bweka orwarete na akamura kane nkare nakarokwo kabwate omochando, akamura akwo nakarokwo nabo kagoika kagatara tara kwanyora chionsi chia chinguru chiarire kagure nakarabwo. Grade nine kare lakini rende ere nare afatari kobua oyo. Bono eari eyio okong'ang'ana na esukuru abande mbare ororo bono egaikera ng'a tindi konyara koramba aria ndamobe Kenyatta, nonya na eriogo nabo rigoika riambora, omwana oyo egaikera agochaka gotara ase eng'encho ya oboremeru, okonyora mosamaria onde omo omosike omogorere eriogo, omosike ekero atanyoreti nabo akona goakera nse igo oyio noro omochando abwate. Julian nigo agoika obasoka buna ebarimo, ekero amariogo ataiyo, egento kiagerire Jacqueline atari konyara gokora nonya nobonchureria Ase engencho nere okomorenda omwana oye ase enyomba yaye ime y'ensemo eyio. Bono iga iga egobidi ng'a tindi gochia nonya na ebiasara mbire nagakorire keumbu, bono egabidi ng'a tindi gochia oo ase eng'encho ya okomorenda oborendi bwaye bore obokong'u goika are chingaki chinde obasoka buna ebarimo ekero atabwati amariogo. Bono yabetereria ng'a nonde ninche tore nere isiko aa ngatiga kende gionsi ngokora, namorenda bono. Nabo egobetereria torare nonya na enchara ase eng'encho tindi gochia korigia ndete ntorie, gekogera nere ondendete isiko aa bono. Inche tobere nere inche nkomorenda. Omochando oyio nigo ochagete ekero Julian arenge ekerasi kia gatano na akemo, abwo ase baakagetwe noborwaire bwa botambe, korende omochando oyio okagenderera konenea goika bono. Konyoikire riria akabere standard six totaracha grade six riarenge standard six, konyoikire six agansa kogwa. Ekero agotoka akarora ng'a amarwaire tokamoira nyagitari akagenda koringa origwe, goikera bono obwaro obo eshida eyio ekagenderera kona konenea. Tata omwabo engaki eyio nigo arenge narenge rende totebe aria eyoo. Y'omonto akonyora oborebi, rende tarenge goikera ase agonsapoti. Nonye mbono tari konyara gosapoti ekero okonyora okore ogoke, oroche okoriseria omonto okonyora agokoa gose onde ne chiribu inye, osinywe ng'aki agochibagana bono etoka ng'a nere tari konyara. Tata omwabo omwana oyo iga tari konyara kobakonya ekiagera okonyora kwaye nigo kore ogoke mono ase enka eye. Julian iga abwenerete konyora amariogo y'ogokoora omotienyi omogima, korende nonye nabo nigo bakonyora aye ekerengo egeke Kobwatekana mono okobura kw'enibo y'okomogorera amariogo ase enkei yabo. Amariogo naro ororo akoegwa nanyarikeire noo are nyomba, narikire ekero atakeire koegwa nabo akoenda arigigwa. Bono okogoro buna oko nakwo gotakeire gochechu, bogekora amache ache agosoka korwa ime, Igere korosigwa rende kobe buya. Nigo twatema gokwana na Julian, erio gotwerera buna akoigwa ase omobere oye, korende onye nabo enkwana yaye ekaba enkong'u gosoka, koreng'ana amo nenchera are omonyororoku oyio ase enka eye. Ngorere amaraba bana. Nonya nabo, nigo asabire obokonyi egere anyare konyara koba gakonyora amariogo, na komana okogoro okwo kwaye, erio anyare konyara koba gakonyora obobwenia. Ngorere amaraba, nokonywa, mbwene, naende okogoro inche buna abanto bande. Osabore Nyasae kwaramotebie Nyasae nachire tukereme mambia emo, ntumere Abasamaria baye bankonye. Asante. Inki keria gotebia Nyasae buna to buna torase torase embeo ime? Mbane mbure abanto bande. Obororo, amagombo na omoichano nigo biarorekana korenta amariga ase obosio bw'omong'ina Jack igoro y'omwana oye ase omong'ina Jacqueline gaikaransete akorigereria chibicha chi'omwana oye ekero arenge buya nigo akoboria Nyasae amokonyere omwana oye agwene korwa ase emechando eyio abere kagoetera goika bono. are korwarigwa bono lakini ekero agure ghafla iga gose aumire nkomoira nde Olistom nere ere Keumbuga, nabatebia gaki rende ase eng'encho namenyire chinyagitari mono chinyinge mondorere iga onye monyare komonkanyera. Ekero aikire akobasoka buna ebarimo amariogo ayio aborire, bono ngoika namoirire aberire eward chisindano chiria bakometa chi'emeki, Ekiagera bono chiachia komopoisa naende. Oyo tokoba omoerio. Nkomwande nkoramwane nonya example ng'a mama one nocha kobwena naende aye nomonto ekogera mbare bakore nonya chiuniversity maybe kwanyora omonto naroseririe obogima atarakora go kende. Bono motebi goikera igo ng'a rende oroche onye oria mama omosomire goikera obwaro obwo okure, bono naye moyo ore. Togotebi Nyasaye mbuya mono ase eng'encho y'ekeegwa eke kia obogima. Bono nabo nkomoa ogosemeria namotebia ng'a masomo bado tabwatiii kende mono ase ng'a obogima bw'omonto, egento kebwate obogima bw'omonto no no Nyasae. Nomonyaroku oyo nigo abeire gakomoa omwana oye ogosemeria, gwatikana amo nendwari eyio abeire gagotwara, ndwari y'endurume, goika koyia amagoro aye, na obosio bwaye ase keri buna emiaka abeire gakorwara, nere obeire gakomorenda buna mama omwabo ase enka eye. Nkoramoa ogosemeria, ekogera nko nkomosabera ande naende namotebia Nyasae namanyete, ekero agotongete Namaete aria oyogoetera egekorano are. Nabo nkoramotebi rende esemerie Nyasae, twasabe ase oboamo, naende namotebi ng'a bionsi ebikonyarekana ase okwegena. Igo nabo tore ime y'okwegena togwenerete korangeria Nyasae, naende kobua mono ndora ng'a obwaro obo Nyasae omorentire, nabo nkomotebia oroche emiaka ekwarwarire ikomi na etano. Omong'ina Jacqueline nigo asabire omonto onde bwensi obwate omoyo bw'ogwancha anyare konyara kobakagwa ensookia na kobakonya, erio konyora ebesa rituko erimo gochia ase erinde, koeneki buna omonyene koba onyorire amariogo. Kobwatekana amo nokogoro okwo atakeire gokorwa skin grafting, nonya amaiga y'ogokorwa naende nigo aganirie gokorwa ase entunda ya kabere ase obororo abere gagoetera rituko erimo gochia ase erinde. Egento kiamobereire egekong'u mono ere buna omong'ina, ng'ina omwana ase efamiri eye. Gotebia omotegereri o Radio Funa ng'a gaki ase eng'encho inwe nabategereri abaya naende amashabiki amaya, nonya ninche nkorabategerera ande naende chingaki nchire nainche nakaigure namanyete ng'a neikere ng'a mbekwe embeo iga ase eng'encho ya eshida, Ndire nakaigure abande babekire eshida, naende kwanyora ng'a nateire nonya nemerongo ebere yane etiga ntome. Lakini ase eng'encho nainche ng'a rianyorire rero, gaki abategereria ba Radio Funa, Nyasae abasesenia ekero mwaenderera gotegerera omogano oyo, Nyasae abakune, erio tonyare gokonya omwana oyo nainche ekero Kero nkeri ng'a amagoro onsi nigo abwate omochando, obororo rituko erimo gochia ase erinde. Korende nonya nabo, Ng'ina Jacqueline nigo abeire gakoremereria omwana oye ase okomorenda na komoa omoyo na ogosemeria. Gokwarigereria oroboti orwo korwa ase ekenyoro kia Busigisa Bomwagi, Keumbu, ekaunti ya Kisii. Ninche Thomas Ombuna. Omogano.